omuntu otali nulinga akarogo cha sembeo negetuga ndra kuligelia amangana ya igaye juma ya matuku 15 na limo ya mangana GBV yani gender based violence amangana igonse peke gima okundiri wanise gichuri chege nkana bugana mangana ali yobo ene okundiri kobo ene imambia bono na tune kulingoli ya bono mambia igonkore tanda ba ikire studio bono mambia banyagitali watu banyi amalie tabo na boigo ansenchire ya bene kigma katoko sakuja kukwandira magana iga imambe ya bono mutagerali numuriye kere kenge nchunga yo mwenyene beka kabana intu gaiga eligere kirigwetenga nuwente gukwana na intu namba ya studio nigere free waze na boko bakwani badaye oboboli kirigwete naye okoni kwagwe mambia bono karibu sana bajagitali sembeo good morning wakire bya ndio bono sana ndo chinga imuga kare mogendare sana ni pa sauti bigage kora ni bingincho tangu tuchaka so tumanye tuchaka no nyagitali an tutobinga ningo na ngi kwarure ya masemo emambia bono karibu sana omotegere libwakire njeselie tangoro ku an mogwa igondo munyagitali ngokolega Kenya sub county igonte nileta mangana gender based violence ase sub county ya Bomachoge Borabu inande koroku Kenyenya right and Mogoa omo sub county officer bo cheno aliyesema ya Bomachoge Borabu imambia bono na roma intuga igano mo bisogata mangana ubanyita mangana bo cheno na boigo asense ba igango chikuto banya mange keguma tengo romo nyagitali Jack akrokunga arati motera libakire inkore nginganga netyo kwa dange pasa sauti ekyubu yigana liye kwekana bya totebinga ninwa samarieta no uri kuligena kotegera bono mabya omotegera libwakire bya asa marieta kuruchakire ne mugararati jene nas okolega ase sub county ya Bomachoge chache abo igona gente neta mangana yoro igoro na mangana gender based violence Jacqueline no munyagitali gose sister Jacqueline Arati kurugali Bomachoge Church sub county na boigo mwenjo mategerali umunyagitali mo bisa an Mogoa boigo aluba manyite ambatenta mangaro chenu bono mambia karibu assembly katukunye busanga kigima gato kuri ya matuka ige 15 limo yani 16 days activism against gender mangana iga ali igoro yokulire mangana yokuneriwa bono litangane kigima manyite abange babere bako ne kubuli ingane yiga gender based GBV okuniro ekinkike an yes aseke songo bakorukanga gender based violence aseke usi bagotebanga okuurereriwa esauliole omukungu ose omuiseke nabo igo omotegereri noena bagaka osabana bamura na barabungo urereriwa bale igo bono togotenga gender based violence nekero muntu ndibwes abo musacha abo mukungu abo musubati abo muiseke agokorera ube esauriale ali kiliale jani akora kananda kenga ni gatali bwa chinguru bano right bano bono kiribije kuligije bangana meto kunereriwa omotegereri nakadi kumanyaga alinga kundi kunkoro kyoko bono nga munyigitali yatebire nga nkunereriwa bwa ene asinge njandake nkore kanande ekilinde inse ake chinchira chokonererwa koiga okay chinchira nchira wao chokonererwa kuurererwa bono ntubwate na for example yere mono seitaiga nditokorukanga fiscal nekero okonyora mono muna basubati okonyora mamanyeta mono mogaka esauria maitenga nakobwete chinguru magosa ndonsi agotokea libaga mu gwikaransa mune nyumba mune family munyagambe erenjera akoranga no kolento morembe no goita chindoe ose chingumi ose agogotuomeri chinyasi yes sabandu kubwato tagete gokonyonga kabisa oranga igona lyago kugambera ine njira yemo yokurereriwa ngano etali abasubati boka naena bagakambara ororo bagotenga na barabungo itubale ase chinyomba cheito otatiga enjera bagaka baito bakinetiku neri batali konyara gocha bosio baligo sokia na barabu basokie ngane inga na intwe nonya tomanyata nyumba ngino nengo ngitakale bagakambara na barabu bagochwa tuchindo enyumba ose chingumi ose naene chinyimbo bagakambara baumiete batali gokwana nekureri kukonde tubwate ngoli gokoro kunga emotional abategereri amagosongo bale chinyumba lakini asito wika tuwate banguko nukureri gukiberengereryo igasongo bakorokanga emotional ne liora nyare gosomo ngino gosiri
igakuma ni gukuru mambe bugaga kiete oinyori wa mang'ana geta makongu akuma ni guritu korigima ose mwana koteba renga ni ntu abangena tomanyete kwemurungania kwingonya nikigusikia ukwingonya korubuaga kiete omorembo bora nyumba mugakosunyikoragera abana mbabugati mogorembe nyumba eyine nchira ende yokuhurereria abaminto yes iko katugune ukwanira okunerirwa kuna bono gwatabira mangana fiscal wako gutiru chingoma bantu kwanyira gusini sigigali nyombo monta sincho yatabwa de chinguru nyene mukungu akorekana ni gale week feso musaje ngura mwana chinta cyo nyumba gali ukuno kunerirwa bado ine nsema ya gender based yo kunerirwa gwatabira nga kibirengera lyo boy gonkunerirwa abantu bali lakini bono ga kibirengera lyo okuma no koiga igona nabira abenga tali asabangi na buka no abaga kaboyo na bakunerirwa kibirengera lyo mpaka tebale ng'abang'ina n'abayatole lakini emenu yaito yanjete kuma n'okuing'onya okutuwateba okuing'onya bakumumba ya menu y'abasajja igono muisa nigetenye kene ne abarambura abayemenu nero n'emmebe emenu tobwata igere bugango yes wana ikubono isiku nyalikana umuyitali animogwa umugaka gali umungi nomugaka usina atanyora chinguru cyogo senkenda ataja atere tungalero letele ndaka nyama igocha n'esuguma umungi nakakunya kweng'onya kubwake muga kwisaine kibona ayuriga nonga kyaye bandi bino barakoragira buya aine rungu sobegete iginkire yumu nakweng'onya bado uneri yumugaka rogara obobe nkoigutole bobe lakini naboko boli injire ngororo ngomugaka tirina kote ingole ente chinyanya ngakyo daleta no tanyora agote bya yo mumina lero tinyore tibesa ayere igo nayo egende ngamaene tabugate besa uso nonyo bwate chibesa nabonya bwate chibesa chime pangende mengao taliyo kuing'onya chinsa chionzi anake enkirende yo kunerwa elienda ke twali ne riega motegereri enkirende yo kunerwa ntobwate yetokro nga sexual violence namu sabu mwenye gitari ngato skochi my gas nini ngane tukwa nangene maiki na diamond bako wiliyogi yakoro na basabu bya kigima bokura saba manyi na muraba somu bumanyi na dibakuyigwa magana abya karibu sana mwenye gitari Jacqueline Arati aine nde yo kunerwa twatege ntokro ka sexual violence ekono kunerwa asengenjo omonto omusubati maybe oyo nywamire omugaka akogani bakora mapenzi nere atara muboria gose nanjiranete gukora nere kumira na kemubere kibwanchani kemubere ataranjirana nyuma omugaka koba no mongina kabo uri omongina gose nare tiare koba nere omongina kara mukani mugaka nagwererete gosika omanyanga tali koba nere ase okumubetereria lakini bono kulingana ne culture yaito ombagake bamanyete ng'omongina sengenjale mwaye na inde amanyete nga okobanere ke mubera kwa molete tororo abange ebakoinya kobetereria lakini nere buya obori omongina bonsi baigwana nanga komerana bari ke mubere bamanya komerana nabo igo komerana konde ke mubere nkolia abanta banene abasubati gosaba gaka okonyora babwatira abana basaliria abana ngosali kubara abana baiseke abana yebo tubongi na moigo abana bamura ngosali kubale omwana omumura goso moiseke otaraike miaka 18 tabugati ibaga aranyare gwanjira na gose nkobari no muntu ke mubere gostali koba constitution te awa wespeana consent igo kero muntu atokire na usiana no mwana utaraika 18 years okuno gotibonga na nditokoroga segeso nga development asabana baiseke na nditoroka sodomi asabana bamura na boiko na ande ainende ya violence ne tokoroka nga economic violence na sokonyora omugaka gosomongi na bonsi bokara baligas lakini kero bali ro musahara chibese chiga maybe babwate joint account wanyora omugaka chibese chonsi gosomongina nero gotendera chibese chonsi oyo mwabo tabwati access asukutumika chibese chiga iguyo mwabutu aranga olinde ulibaga nelyo ko yuko gokera ama tunda ali chibese tariko ulibaga lisaine nero lyoko gokera matunda aya wanyora oyo motwensi na batoko gende gas lakini oyo mo nero gokera nando ubange chibese chimna chigutumika ntora kana nga omungina no mugaka mbabangira mu chibesa ekero bakorire gas chia chiramo
ese ngenje yene njera yemo chifamily chigokora so gukora magenderero nebwererete bachamo baikaranza kero spesa richiacha babeke mesa bonsi babanga ngibeza chigotumeka baisaneka kero muntu isaneka mna chibeza chiatumeka lakini bono igaes violence yere okonyora amatumisi mna chibeza chiatumeka ndoliko imbaliko iwana nanga tikachitumeka gochia ikone se birengero yo mana chandegete nabo igo oyo mona bakanyora access yo gwecho chibeza chiga oyo ndata bwati yaenda kogero yo igo tari konyora access otwale birengero byebinge ebira asuyeta abase bakolega asiale esejire gwenerete okuno kunererwa lakini umunyagitari sister Jacqueline andake ekirukurigereria amangana economic violence okunererwa kuiga kwenibo nibintu biga bigo diri namangari chibesa andake nabikunyarikananga noyo mobo narero gukora imirimo yitari gukora imirimo lakini ujunde tari konyorobwa ene bukogokera imirimo liya nyarebe okuno kunererwa ase konyora libaga asoyo okolega asiagende gasi oyo igo ndengo tikararo kolende bintu binde bienka igo nerengo contribute yale asoko mokonya anyore libaga ligiya agende gasi neraro chibesa kurwa sanga ise sosie ngao igo nibiga ni irimu yundo nero liga hakoro skurwali nerago kere onye nuweso kanyore nchira kubika byonye nukuri aragerebuya ibyo nsinu bitegere ntokunererwa ne bwererete bonsi bagokere chibese chiga ase ngenjo yonati kana nero kolende bintu gende bigokonye family niko nere na bwererete kogokera chibese chiga kiara natenera kolera abana tegerera kolende etugo otegerera kolende gasi ya mugondo uyo igonyora libaga ogende gasi naga igasa kolenda abana nabo yabwererete ngomuntu ngoli kwale ngo kolenda abana uliyo likoira chibesa igoyo igagatenera kole gasi igonere na contribute nabo igo nemigondo ne kolende tugo nero contribute na babato kurwaro roro onsia sangana igo bonsi babwataki yo wenjoy korwase echiga oyago korere gasi ne chichi korwase tugo nemigondo Uyagitari anna rodirenga rugwatengana yakoromiro ntumente igoro maganayo bono muna for example gasito bwate kemergie chai marangi okonyora umugaka no mungina ngoenda bale batore chai yes lakini akere pona siachire asa nkonyora ore mungina akubwata chibesa chiri chonspi chiroke chiae ochibanga ose asande kwanyora umugaka akoira chibesa chiri chonsi ibi ochibangera bweka atari kubeka umungina amo bagambe ngaki chibesa chitwanyora chingana na kito chikorere gasi ikabona nokunukulira kukonde korega iga ase chinga cheitu Wachumulire tule ni mwenyekitari ahani mugwana boyigo mwenyekitari Jacqueline Arati bonsi bakuruchi sa muchirichi bunge machoge yo mwe bunge ya machoge barabo ndigari machoge chacha simiremo ase sector yobo cheno bona mambia tumene kuriria magana iga ya gender based violence sama tukui 15 alimo ayo kuriria na boyigo ukwanira amangana iga insegima ligiriria mwancho mategeria mo boyigo go cha sembeo witaga iga gatembe film na gatembe television lakini ikatumuna busangamo bona mambia ukunirego iganko bwato bubibwaye effects chigocha na ububugocha ase ibirengo ao andakenga nditwacha kera kurwase ensomeli yabana effects ya gender based violence mona sabana nyegitali utenda mangano rigoro nandu bato mwenyewe nene Jacqueline Arati karibu sana amangana ya iga violence amate chi effect chinyinga sabana mono into abaibuli kera abana bakorora toko sosana abana banko babare affected psychologically yes kwanyora abana bakotwara ebirengererio abana bakera bakotwara ebirengererio ebakomanyanga abantu nkoromana bare nande bwanjani boyo abana baiga subu mabwa bakera bagokina na kongu gocha komanyanga nkwanja bara abantu bande esengenjo baro de kuruga igasa baibuli bwanjani boyo asengenjo ye kuomana na kurwanirira amali ayatubwate abana baiga boigo kero bakurunyumba bakogenda school performance yabo nabeko affected yesengenjo yebirengererie biga anene abaibuli abana beko nyarikana maybe batigane osomungina asoka agende osomugaka anganye agende abana baiga asa masoma abo kera baibuli bachire kera abana baiga ase school nkonyorora abana bande bakobajesera bakobabolia abaibuli baino mbali yamo abana baiga ebako nyoro bosoku bali konyara kusangana abana bande na kwego kemona abana bande bali babwata abayibuli bonse
igo abana baiga nkonyora bari stress abana baiga eseng'encho baibori batari amo bonsi noe nogosoma kwabo maybe support ase ogwakana school fees nkobere emechando abana aba nabo bagonyarekana batigere school njera nabo igo tugendere abana baiga abande nkonyora ori babwate ebirengereria ebibe musuko kwanyora abana bande banyure chisumu ase eng'encho ye ebirengereria ebinge babwate bakorora bachandegete nabo igo abaibori kero omong'ina especially asokire atigire omogaka nkonyarekanere omogaka onyarekana otibongira abana abaiga batigwa abo omomura abo omoiseke abana abaiga baetere emechando emenge abana abaiga nebitaba nogotibongwa nabo bagokorera physical violence abaibori okonyora ase eng'encho ya ogososana gwaito twairire amang'ana aiga ase abana kwanyora omoibori oitire omwana bobe ase eng'encho ya amang'ana arenge between abaibori iga abana abaiga namange bagoetera ase eng'encho ya ogososana oko na amang'ana ya violence naende anene ase eng'encho ya ogotegena omwana abana ngosoka bare baenda gosocialize naende bairana maybe gose ensi kwabatomire bono abana abaiga bagotwara obwoba ase eng'encho maybe agochakera anyorire osakorereki omwomani ore ng'aki akoreki ng'aki anyorwa naende anene ase eng'encho maybe ororire omogaka gwaka omong'ina nere nabakoba na obwoba abande batama korunka banya korigikwa eki nechi effect chia violence nabo igo nkonyora ore ng'abana abaiga bakorire kweng'enta abana abaiga bakoreire gotatwara gotanyuomwa ose gotanyuoma ase amatuko are motu ekio nechi effect chia violence nchomureri nyore ng'amururi gani gokoretwa nse kwa isani kubwa gusasu kubwateruranwa abigo ko yuri bagari na Lake Region program senyimambia bono abiga bara sembyo ni gore kwa isani kubwa na Lake Region program abono mambi mwancho mategerere katuko gusangamo aiga asembyo lakini ndunde bono daktari an ibigani gatibi ntobiri katu kwanira bana sana andake ngadeti ngira nasore urigerenga effects je gender based violence asabanyina nki yige kureta asaba subato ruwa very violated so again tongere nagani komenda sabana amentango karibu sana ekera abana nonya ekero tokurwa na nyumba eitamangana gose fisco umwana oya kera koenda na sa koenda school yakonya korengera linganda base gucha goika nkanyore mamu minto kule ose ngocha goika nkanyore tato minto kule one kino geko gera abana bachandeka none gasi abo yo school yagenda nsi naenda abana bakana banyuomu ose na banyuoma eba maetenga ne kawaida kurwana nyumba ibone gochangia obo enyuomo yabe ne gasi sana ngicha seri swali lyao emechande kole ntwekero musubati akoulelibwa usekera ko violated bono ntumaite enchera basubati batongetu ebinto nebinge batakeire bakora guse nyumba abanje nyumba rosiendagera akonyo mugake gasi abanga abana ekero musubati agwetera violence tari konyara gwikira nchigasi chiaye unetakeire gekogere birengererie bia chandegete ng'ang'aki chandegete mogaka ogochanga onkorera ari 1 2 3 na bekogere gasiaye yabanse nakegima sakonya oro musubati ekera ari morito ekera agokore rubobe na bekogera omwana oyo abogoreti tamenta chikiro gekogera nyetari koragera omwana oyo abogoreti takomenta chikiro oh yes Number 2, nabokonyoro burito bwaya mboli boika matuka ali atakeire 9 months. Oh yes. Esauriye birengera libya chandegete. Nainde esagotoke kano musubati onyorira omwana. Amabera nabakubura omwana oyo anyorire akogonga. Ose abande mbalekero bataraika kumanyikana mapema bakonyuki birengereryo ekero banyorira omwana obongo bwabo bukoliki gusarikake babongo bwabo bakoba muno muntu talibya eke gusita watenga koba muno muntu le balimo ibono musubati abanga aba okonyora mbali baeterete mechando yigete ekero alenge morito oh yes yes bono ekero bongo bwacharukire igo umwana yanyora tali konyara kobonga nande tali konyora oborendi obuya
kulingana na uria takire konyara kurwa somo iburi na kigima somo ngina. Oh yes. Yes. Na indi musubati kerabu ati birengererie bya chandigete tari konyara guikange na sabana baye abawo bwanjani buri omongina ko abana baye mweta abana kero bali na ngina bakoibunga yani kire gento na kiki bale buya tata naro nkomunyaka bali kera achire lakini tata bamwete ngerera gutorenda omuntu isiko takoraki tato chanda akotorentere ndagera lakini mama ibamwete nga mama nere kire gento nero gotoroserie ndagera nero gotobwanjani nero maite kere nchara yaturire right umuntu mwategereri inyuranya n'umurubiri oyiga abayiga barese studio n'abanyabitali an mugwa yoromo sub county officer gali mwachoge nabayigo Jacqueline Arantu mu sub county officer boyigo kurugali mwachoge umuntu mwategereri muri bono mambia nikireba ukwanira igoro yo kurira matuka iga 15 limo yo kurira mangana yo kundeli wa gender based violence bono mambia wita sedi bagali nene lili shirika ya Lake Region program imambia bono Daktari Jacqueline kwa batengana kwa commenter drug and then some yende tugire prevention ya mangana iga ngiri kwa commenter na bwate gento na commenter ase chief executive kundiri wasabana abana bayiga okonyora mbali ko ubwanjani ko isaine na ubali okonyora babasoka ku nyomba baenda kuri ki company because of peer pressure baso ase mu nyuma dawa ya kulevya abande baso ubwibi abande ba yanyarekananga ngoso abale muna abana baiseke bakire isiko bakire kuri byo bwanjani wanyora banyorire babeirenda mapema chinga kichabo kitaraika na raina commenter right buno ekero tukuna kurigeria mangana iga joko nererwa twaralire ngago kuna abana akuno moibuli omuzwati akuna umwana omuiseke umwana omunyaruka yani umwana omumura omugaka boyigo igon twins tukunererwa lakini buno ukunererwa kuiga ndiri kunyarikana no enuyo obaire onererigwe tamanyi tyobo ene bwa yemburu byoboiga nkikiwe ntokorekana nyuma unererigwe ndakengira na somo yitali animogwa nkikiwe ntokorekana akero omuntu unererigwe obaine bwa bono wetera sere jo mune TV mune ya getembe se chire ilishito usegesa na kigema matuka atogendere togotebanga 16 days togotanga samangana gender based violence nkote bitore binyoro byito onye no mungina kore mwago koroche nga umuga katari ko korera buya enare nabere buya moche nyagitari moche mogambigo nabara nyane gentege sini ni moko buna mogo korera counseling moira namna mwarenge nande nkote batore onye na abana intu abayiburi toberange na abana baito tumanye kera bachakire kuureligo nabakorera mwane kera abaire violated umwana orenge buya orenge goseka buya uri kurwa school buya ore no maremba goseka buya ukuragera buya ochororo ochenjiri ige bisete goseta getia umerane na bantu gete nabokorera umwana uwo nabagakoreire mangana gose guchandwa karenjira yemo gosenjerende erigere omorente nyagitari tomokorera tomokawe tomokorera counseling tomokonya mapema Wana igonto matuka mange tuagambire n'abagambi tuagambire n'aba koliribe kanisa bake na ndekero tokwenda na ne paraza ngo tema tole kugamba igoro ya mangana violence tuko tebi chi family nga kuruana usekurere lyo mondo bitali ero solution bitali riri chi usenchiro muherio lyogo gokore mechando tubwata se chi family kegima masago ikaransa kero munteke iyo nyomo gakore igoro ekei mo ikaransa nyumba motebenga umugaka tindiko gokiu ekero to torichae kuire ponations sino mongino tebenga umugaka tebenga umongino tindiko gokiu kero nariro mushara ni bwensipi ngana kwa na ibiko kunyo banga munotagete tusago ikaransa chinga chito togambe nabo togo pungusa chisegi chichiegenga kubanga domestic violence andake umunyagitari Jacqueline ekatumune kuriria mangana iga bono into keeping akitura kore tutanga mangana ya iga gender based violence utanga mangana ya iga gender based violence nabo muno munyagitari atebire
abantu babwenerete batwara okuigwana batwara obwanjani ase enyomba ekera amagosa abeire batebererania nabo igo banyare komanya ng'a okuremerwa nkororo chingaki chinde ase okonyora batumeka ebinto biri muna birororo muna bisaina ase chingaki chiri bakorambari ase batari goikeria boigo naende esegi eyento okonyara yebweka muno omonto goika tobwaterane as a family mune community naende ata twensi ense yaitu ya Kenya twensi abagambi na kero omonto egento kiagarire amang'ana yega violence atari gosira na bekonyarikana ase family omwana obwatirwe family yemo abande twamanya goteba ng'a bibiri biasara byaitu twatiga omonto goika tware asa gochakira violence ekera achakeire ase omonto oyomo naende narera ikiri omufu naende agenda ase omonto onde onye twensi tose kobwaterana tokaneririe egento giakorekana ritang'ani oyo nabakoboa kera ireirwe atua naende tachi gokora egekoro kende nabo igo abande mbaroro bagosoma barora ng'a nyare bokorire eke neke lakini kende eke yakoreirwe ekero basomire barorire ng'a kende eke yakoreirwe nabarabwo nabagoteba nainche tiga nkore kende eke yogocha gokorerwa igo twensi ntobwenerete nebatari mwao nebe echirani yao twensi toimokerere igoro tokane amang'ana violence onye omonto tabwati chinguru chiokoripoti tomote bari batamaiti ng'ankoripoti bare tobaimishe banyare koripoti bari bakoripoti lakini batari konyora chinguru chiokochikoripoti gose ribaga basiekereire aba bande bare chinsemo gose chichirani toripoti egere omonto achukuriwa atua erinde amang'ana yega violence anyare koba gakoera ebinto binde ase amang'ana violence kare abantu mbagasiganirwe ekenkogera kere ase eng'encho attraction yarenga okorunchera yagera kero bantu baikire nyomba mbakoigwanana igo abaibori muna abaibori gose muna abairi totiga amang'ana aya yogosigana abantu omonto asoke enchera arete omonto oye bakoigwana amanyinga ayanchete ekeiga nkegere naende amang'ana violence yaere toberera abana baito ang'e toborokereri ase obwororo ebire babwenete gokora ase amagoso are tobatei bakorera amagoso ntokonyara koba discipline goetania ekerengo naende twabaorokia obwanchani after discipline ari bakomanya ng'a abarekebishwa egera abana abaiga mbakonyara koba na mbakonyara koba na obombo ochu ng'a oyo iga igang'unereria twabakani na kobaegesa ase enchera ere eng'ororo naende ase bare bobe twabakani tobwaterane omwana kare igarenge oyu bwegechichi lakini rero garoigwa omonto oyomo twensi abantu abanene kero kwarorire omwana akorire amagoso tiga ase obwang'e na bwanchani tobatebia yega na amagoso egera abana bamanya ng'a tari mama bwikoroche ng'a nakorire amagoso ngokora amagoso na nyarebe nakorete kinandoche abana nabo bakoigwera sekeche bakomanya abantu abanene nkobaigwera turi ntu muna abantu abanene tiga tosika abana totige kuunereria abana ekere kero tokubarekepisha abana ari bakomanya ng'a oyo iga tari takong'unereria nang'anchete nakiakondekepishera lakini kero ekonyarekana twabaunereiri naende twacha kubarekepisha ntokonyara esegi yeiga igo twensi muna community tiga tobwaterane toripoti amang'ana a violence kera abeire naende toisaransamo twensi twatema konyagamba erinde anyare koba gakoera egento kende obotaka nkogera bora amang'ana violence acha muna abaibori tonsi twesi gatwire chukumu yogosomia abana baito buya ekera abana basomete buya na tanyore gasi na bakonyara gokora kende anyore chibese esosi kero kero omonto abwate esosi yaya korusi chibesa ebinto muno obokibabo ebioboibi na kende mbiri gochikoba igo tiga abana basome abana kwa bahati mbaya abana abaisike oyo obeire musigo tiga tubairanie esukuru tubona abaibori twancherane tubatebia na amagoso naende tubairanie esukuru basome lakini tubatebi naende batange babase komenta abana bande banyore echance yende yogosoma abana abaiga ekera abeire musigo anyorire omwana atigire esukuru gabu naende nkonyarekanere ng'a obwanchani bokumobora naende ebinto agotumeka biamobora naende yanyarekana osoka isikora ndo chikoreta omwana okabere kero tokubaria esukuru ngobatore echance yende naende yogosoma bainde banyare gokora amasomo abo yokonyora egasi anyore naende bagenderete gokina rinde bacha gochaka chifamily ekere emiaka yabeire boigo abagambi ekero amang'ana aripotigu a violence
tiga twensi tutige koira ongo twagamba amang'ana ege senjerere ngiya oyo koimukiri gwatwa oyimukiriwo enyene kebuku kia yasibirwo sibwa ari abantu bakwoboa na baibori boigo ekero omwana atibongerwa gusauriririgo tiga kubwata chibesa omonto oriokora akoe chibesa amang'ana ege onyatuberere ekero tokoe chibesa amang'ana atwanyatuberera nando onde nabakomanya ng'ana inche ngokora na nkorude chibesa mambia tuise kwanga amang'ana ege chibesa eserikali yaira okoboko kwaye omonto oirwo osiekerwe emiaka eri abantu nabo bakwoboa. Right, amangana maya sana. Munchumo yeri nyorenga Lake Region na program nero waisani katika omorobili ora sembeo uigatu kwa ndira matuku 15 limo ya gender based violence. Mwananchi mwenye daktari Jacqueline Arati na boigo mwenye daktari Ann Mugoa. Bono daktari Ann. Mwenye daktari kwa ndira mangana mangi sana. Nkonyorole umuntu unereri bwa bayene bwayi. Nikene gusoma umwana umunyaruka utachirunze umwana uyiga andaka singi cyubutaka bwi family mbabu ati mbamanye tinki bagokora nyuma ngane yakorekanire ngane yatubiruriye arayigo umwana utikara gacyandigite obe mentally ucyandeka kibirengere nkigwenta andake asura ngo ngiwenda bakorekana asi egekoruneke egyukundiriwe ko gukotachira so umwana umunyaruka omarari ebinde bingo birase ki ebinyorobye Bono ase chinyagitari chito chia serikali ekero omwana muno yatache irunse ekero bagochinyagitari mbali gwakani gubesa ne chinyagitari chito chionsipi nao bakonyora ogokonyi bono ogokonyi tokuru igo togutaka omwana oyo chinyagitari kegima muna atache irunse erigero ogocha nataka kwenda kotini nkonyora tole evidence yokwenda korunga yekene omwana onata cherunse. Number 2 ekera achire mapema omwana oyo moiseke nkomwatora mariogo agotanga tanyoro ogurito ruwase ekoro kerikyo gotibongwa eria kabere ntumaite oburwire bwa ukimwi imborororo inyamoreo so naro nkubatora mariogo akubatanga ambanyoro oburwire bwa ukimwi. Namba 3 ntubwata marwire naraya igakwambukira abakungu n'abasacha kera banyoranire kimebure komubere naro ko batora mariogo akubatanga tanyora marwire ya munagonori ya gose STDs na indege ntukia gatatu onyora gose igau miyaga igase chinsemo cha chansoni kwashughulikira tole tu abagwenia. Namba 3 eke kole kegagyo gotibongwa nege ntoge guchande birengereri sana depression nangana ina karo kuwa beiro muntu omonene onye ngwa etu okonyuki birengereri onye gwatibonge tu abange babo amangana yenyomo gakubakongera so ekaro mwana yachire nyagitari mapema ngo bakonya tore kiberengereri asege songo tokoroka counseling nande ngo kanitole waira na gocha nyagitari kabere gatatu gosekane tokunya kubakorera counseling erigere to prevent depression. Igobane kera achire nyagitari mapema nkotanga toroborito twatanga ukimwi twatanga STDs twamokonya na ene chinjari chirianyora twamokonya na twamokonya kebirengererio na ende byabatebyo motegereriga entumaete abange mbaro bakwengusanga oyokorete gitende ekono muntu bwate chibesa tindi goshikomosoera useno moiri ka kinonyo tori chikoenda koti ntu nyagitari ndori ko kolazimisha ende koti into umwana oyo tumugambi nande tomokonye birengererio byo ase binte bine twateba yes ikobono agotana na koenda nyagitari aenda ase police intutweka intuko moira ase children's department koruwabu onyoro dire ngambu yakoenda gosoera omuntu oyo naende ase serikali nabo tengambu yo muntu oyo tibonge to omwana oyo iga agambigu erigere muno munyagitari ateba nalio abande bararore mbachi bakore kitendeke gose nando omuntu tacha kumubwateria kabere abategereria omwana wansi abeire atibonge rurimo ngonyalekanere nando omuntu oyo irorera ase omwana oyo osondo omuntu ndo mongao nando chotarera omwana oyo ekera arorire twachire nyagitari gose twimukiria twayo kwenda gosoa abande mbaro bakwoba erigere mbako gendera nebikore ebye bibe
Right, mwancho mategera ndio murigeli bali mugo tulikara jijumbe ndo chegamba ngeba igura mu rubuli obuya kigima bunabona ndo chegaiga anse ensemo igaye esibi abangi sana bakulikaga iga akotobanga onsaligo inchega hakyo mu rugyo ne akanyita wika nkamoselia n'abanyakenyoro bakyongere abanyagitali ababo anna inamba yane yesimi ningane tyobo konyi bwebirengere okay namba yayo irule igokora nali yetu mu rubuli mambya bono santu sana byemono sana sinjo kuligerelia ujya kurukunga akotobaga haki ine kibesa mirenga anyagitali ekoganya ekero mwana arasaligwe eligereba mobo konyi kuri nkwire ndigani yo nabakurigikaga igabo mambya gotabakuruchisa mu chekero kali watching live asante sana winera gotabanga nabondigire tu mu rubuli gaki nago krisana serikali ya itonero etige amaki ekere bikoro byabire tubuchikotema kumyoka sabangambi batu saba ongo kole ngingwa kwa namangana igabu yakigima asabangi bagera kuri kagaiga emambe ijabono nande asinchira bino unsarigo okurwa ikenyegi susu nera okugoro kwembata omurubuli yunumya nigo uri ya pitu ago kilobo semyu byabanyagitali obugwate mambe ijabono aiga asetuliyere kurwa emambe yabono nabangi sana ndo shiga bagenda kuri kagali bago congratulate nabo gotabanga murubuli nigo uri ebu yakigima bono ekero tukulira mangana iga muntumuri kirango konyolinga murubuli go kuri twasore na leka regional program abanyagitali barasembe mchakiri na aranti omonasi usomo sister kurasense mili subcounty abu machoge utinda mangano riboro na bigo an mgoa nere subcounty kuruense mili machoge abu rabu imambe iyabono bono kunyagitali nganeti andakeka tugukura bono karungo obo sendi bwiru cheso mulino motegerali bwo mohelio igora mangana ajera base forensi ebintu bikoro byabire byenge mono asi bisaku nechinse mona sebe chitokurwa tuchakiro munyagitali Jacqueline obo sendi wago andake ucheso libatulgerili bono mambia ndanyale goteyo muligereria inga amangana ya violence nabakonyara kwera ngakitoko nyakora amangana violence oh yes tiga tosoke omugaka gusomongina tiga soke atebe nga nagoseirwe ose naundiririwe abagaka butambe muna tokineti omwana omukura toko matebi nga aye igobwenerete kobo omoremereria tubwenerete kolera ekero gwakirwe lakini bone sema biye ko batebi nga omosubati nabekonyarika nabwe omugaka chinguru nande tali ogwanja ko mugaka ko bwatekana kiro muntu munatongire gose munakindiri igo abagaka nabo mono bakondirwa samangana violence abagaka ngoli no bale ndagira abagaka ngoli no bale yaki yabo bebinte binge igo tiga batokerese batebe nga baunererigu obakonyi borororo na boigo ekero gwaikire maybe gose nkotini gose na somugambi kwaranga ekeskiao togambe iri buya chiabenyi unchiro njubakanya gitali ntubwate chigurupu tokoroka technical groups of gender based violence na bamangana tokunya subulikira se mune team egere tokobo semya na ando subu chakira na ende twensi muna abantu kero ko neririgu tiga totige kona koruchi pesa egere tonyoro bokonyi into tokonaria abakoliye gasi bana ra chipesa manya ngano bwate yaki yo gokonyo na gokoleru service bira koruri yaki iko tiga totige chikwende chia maakia na ande no intumuna abantu to manyenga abana baitokero ba uderirigu ekero tu abwatire chipesa chiga tu abekiro muguko chipesa china bantu to we konyera lakini chi effect cha violence echiko tigara sabana baito mirere iko tiga tumanye na barabu abana na barabu tobe sense mo yabo na barabu to tenero ba ina bwa kero umwana nyori yakiyaye egere chi effect ya nyara kuba chigokea ntumuna abantu intutoko gera mangana violence yagenderera asengenjo yo wanja maki esengenjo yo gutacha to report especially ngakiga ya activism against gender based violence tiga kero mundanya ale kosoka report ya mangana a violence na ende abana abaiseke muna abaibori especially kero omoibori airi chombe kobera akongu koregera ngangwira ni ali chombe chiri aya muno omonto ngorigereria ore family kwaroranga mali chena bekogenderera osite kogenderera onye koroche te kogenderera imbuya osoke mapema te chakonyarikana onyore kwasiryo buguma bwao asengenje yiga especially ebinto mono bire bikworo nga violence nembe especially garo mugaka gwa kumuswati uri musigo
ose aisabanto aichamo amuomani kosamwaka sabanto egine gento kere serious igo tiga ekero kwarore nga marriage tari ko wakirangeria abantu mukwanirane ekosinya marriage nabe obaraki nabe kubutuka teri nga nebe mirere sichipa kosirio obogima bwao osaba gaka baenda apo goita basubati bakabakwa tiga tumanye nga onye bugima mbo konyara kogenderera nabo kubotiga ndo kubetererio obogima paka yage yanyarekana abana basirio obogima bagaka basirio obogima gosaba abangina basirio obogima. All right, asante bimuno sana mwenyekitari Jacqueline Arati ansobosebi bya Kigma Daktari Mugoa ansobokora engana ya wise gitiga sedeke muri chakanire gatokuru mu ruburi mambya bona muno mwenyekitari ateba na Kigma sabana bakekotibongwa ayeno nyakuru chibesa chiao oye gosono mugambi gosono olio abayiboli lichiko lya serikali ya Kenya omwana no mo Kenya ekere serikali ya manyirenga ya mangana ayo mwana onati bongetu ekera ikire bosio ekesi ekege kogendera nande nkotema tore kogacho mwana oyo eligere nera nyoroba ine bwaye tigatumanya ngayo mwibuli naye kuchibesa egento keri pado mwana anyataro ochinga naramberu ekina kiaye buya ngomuchanda kera soboge mabwaye naende muna nateba undi wensi nabakonyora fai nabakoba abakokore rubobe violence yega ibombu yatoche musyo onya kwanyorira bokongu tali lazima toende koti counseling yoka na beko mukora manganaya busitange ubobo mbogenderera oba etumwa nchumuliri maitenga jide kanibirika chirege chinsa isatu chimambi yabono lakini aya onsi katugu kura kurugiga onyoringa tuwaringinere mwenyekitari Jacqueline Arati ujure omobisa utenta mangana reproductive usa mangana diyo riboro si sub-county liyo machoge chache na bigo Daktari Anne Mugoa mwenyekitari omobisa utenta mangana liyo reproductive bigo mangana riboro si sub-county liyo machoge burabu bono mambi aba kwenda mangana mayekigima kuisani kubwa na kuruna Lake Region program bono mambia Lake Region Development Program bono mambia nekero ayo mwenyere kwa ligelia asante sana sababu watu bwatirie uraya utoko kura umurubuli mambia bono ene tuwabia gatambe kuna nande samelia ndeka toko swasa samelia gatano nekero bwataba gada bandega iga ansi studio yeka gatarie gatambe mambia bono yoto uskatu chane aya onsi ime ya 102.7 gatambe FM